Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dindolo na msango bábɛ́ ɗoŋgo lásu ó dína lá tɛ́tɛ́ múna na mudímusangi. Amen. Ónyólá jówɛ̌ lásu lá wɛ́ŋgɛ̄, di malalánga ó léta lá ɓosó Paúlo á tilédinɔ́ ɓato ɓá Korintó, Ɓepasi dibúá, miembá 44 na tɛna 47. Ndé ná di maláŋgámɔ́, esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ muéŋgé na mapúlá ɓɛ́ ka Yésu tɛ́tɛ́ ná. Na mapúlá ɓɛ́ ka Yésu tɛ́tɛ́ ná. Tɛ́tɛ́ ná na mapúlá ɓɛ́ ka Yésu tɛ́tɛ́ ná. Tɛ́tɛ́ ná, tɛ́tɛ́ ná, tɛ́tɛ́ ná, tɛ́tɛ́ ná, na mapúlá ɓɛ́ ka Yésu tɛ́tɛ́ ná. Na mapúlá ɓɛ́ ɓosangi tɛ́tɛ́ ná. Tɛ́tɛ́ ná, na mapúlá ɓɛ́ ɓosangi tɛ́tɛ́ ná. Tɛ́tɛ́ ná, tɛ́tɛ́ ná, tɛ́tɛ́ ná, tɛ́tɛ́ ná, na mapúlá ɓɛ́ ɓosangi tɛ́tɛ́ ná. A te sôn mbwa mɔ́mɛ́nɛ́ óŋgwánɛ́ mbá óɓɛ́ ɓosáŋgi. Toŋgoa na eyaláŋgɔ nde na mudí mɔ́ŋgɔ ó dína lá Krísto Yésu. Amen. Korintó nyá ɓosó ɓepasi dibúá, miembá 44 na tɛna 47 ótên é tilá ɓɛ̀ ná: Losí bíná ó pembísáná mǐlá ó mbóko ɓɛ́sɛ̄ ɓá manya, ndé mɔɔ́ ndé á mākusɛ́ ɓowɛ́n e, binyɔ́ lonyasɔ́ mǐlá ná ló kuse mɔ́. Mwanɛ́ ɓesua tɛ́ a miyá mambo jǐta. Ɓaɓɔ́ ɓá maɓolá ndé níka ó kusa ekótá byadí é mányamɛɛ́, ndé bisɔ́ é sí mányamɛɛ́, mbá na manyasɔ́, ndé sé tɔ ka mɔɔ́ nú sí ɓákɛ́, na maɗɔ́mɔ, ndé sé tɔ ka mɔɔ́ nú mádípɛ̄ ŋgɔ̌ na matúsɛ́ nyólan, na matimbísɛ́ mɔ́ ka mukǒm é sí áɓɛ́, na láŋgwé di tɛ́ ɓá pɛ́pɛ̄ mbámɛ́nɛ́ ná ɓáŋgaɓɛ́. Amen. A ɓá ndóló ó Krísto, ɓên byala ɓá Paúlo ɓé malɔ́ndɔ́ ndé bisɔ́ ó púlisɛ ekótó ekótá luŋgɛ́, ekótó é sí mányamɛɛ́. Dín púlisɛ a maláŋgísá ndé mɔ́ ewɛnjá moto nú manɛɛ́ ɓesua tɔ sɔ́ nú mapɔŋgɛ́ pemsáná mǐlá. Ɓân ɓato ɓá ɓanɛ́ ó muwasó mwábū mwá ekótó ɓé etɔm ó túsɛ manyóló mábū. Ɓé etɔm ó túsɛ manyóló mábū. Ó mboŋsa mwábū, kɔ́kɔ lá misisá na mbálɛ, nya lá mǐlá mɔ́mɛ́nɛ́, keka lá ɗɔ́mɔ, jósɛ lá páŋgá, toŋgoa na ɓeɓoló nyay na nyay. Nyay nyéná é púdi tɛ́ ná lɔndɔ lá alendé tɔ mǐlá ó mɔ́ yám ɗóŋgó. Ó ɓomsân lá pemsán, moto a masɛ́lɛ́ ndé ó lóndɛ níka. Eɓoló yɛ́ná ó māɓolanɔ́ ónyólá mboŋsa mwá búnyá ɓwá pemsán, é búki jǐta yéyena ó málóndisɛnɔ́ ó búnyá ɓwá pemsán mɔ́mɛ́nɛ́. Ní ŋkasɔ́ ndé jáŋgámɛ́nɔ́ Otúsɛ manyolo masu, milema masu na midi masu, opulisɛ la yene koto. Tongwia na bela titimbe o mwaso mwalanga na sontane leyala. Tongwia na mika onyayamba diese. Tongwia na elongi. Tongwia na jalatane. Disokane ni kaloko abandolo o ninge ya bukatende jena no diwele o botisabe ekota lunge anamse yalao o dina la Yesu Kristo. Amen. Na mabolande wa masoma Yehova lobalasu onyola yene yala. Dima timbisele wa masoma ebanja o madiyele biso o yene sua. Na dibobite o bale dia. Nde osesele tom na jeme ya dipote etum na biso. Ongwa mpe biso na dibebebe otuse manyolo. Odialongo mikusa na bana banyue. Babowedi, batakedi, bababeboa, mamboa masu ne komboasu. Odialongo mulongwa badubedi. O mwemba mongo mwa bosangi tete nyungume mo tete omboyamo. Ina wande we muboke dawo e tete omboyamo. Wamomene opose belongisa osabangane pemo olate pemo okanitengen onyola eduba munango Kristo Yesu musungedasu. Amen.